gyal. No. Be a shot a fire out. True mad. Oh, mi and Gaza pretty mash up di place, yuh see? Buckler. So yuh deh pon? Mi deh yah so, mi just deh inna crib, just a gwaan build back, a waan go roll up a one spliff, yuh see it? But that, yuh know, can give, man. Yuh know, mi have a big old stash inna di place and ting, yuh see mi? Marlon, mi likkle soldier suppose to come link mi, JB suppose come link mi, cause him a show mi a voice pon di cell a while ago, but mi a tell him seh, yo, dem talk too much, yuh see, cause yuh done know dem bwoy deh a be a instigate, dem instigate and watch out man ting, yuh see it? Yo, a long time yuh see JB still around. Weh dem man deh pon now? Him do that soon forward, man. Mi and him can hold a rent and hear weh him a do forward, yuh see it? Wah gwaan, mi don? Deh yah, mi dawg, weh yuh a deal wid? Wah gwaan, DJ? Wah gwaan, mi don? Mi just a ask yuh too, yuh know, dawg. For real? Nah, deh down a bloodclaat. Deh yah, man. Jump inna di back, mi dawg, weh yuh a deal wid? So, JB, how di street a gwaan, man? Bwoy, streets is hot, yuh know. Yuh know seh when a likkle pussy hole yuh name ting, man. If yuh go pon a likkle works and di bwoy set wi up, mek di bwoy dem rob wi 10 G's, man. Yeah, man. Right now, bwoy skin fi burn, yuh know. So a weh dat gwaan? Down a Linden deh, man. A him and who deal wid it? A him alone? Him and him friend dem, man. So yuh never have no strappings or nothing, dawg? No, nothing. Dawg, mi nuh tell yuh yuh nuh fi roll so, dawg. Anytime yuh a roll pon di streets, always have yuh strappings. If even a bloodclaat 3-star ratchet fi just stab a bwoy inna him bumboclaat, yuh see it? Real, man. Stab a bwoy and lef a bwoy pon di streets bloody. Yo, mi know di bwoy yuh talk bout, man. Yeah. A di same way yuh buss man and ting like dat. Yeah, man. Him said one man wid a long nose. Yeah. So yuh waan do? I waan burn him skin, yuh know. From skin fi burn, skin fi burn. Cause money fi earn. Alright. Bwoy. Alright, bwoy, violate dat big man. So nuh seh nothing inna mi DJ. Just circle mi likkle more and mek mi know wah a gwaan. Cause wi a go handle wi business. Cause da bwoy a go get flush out. Yo, dawg, come check mi this today, zeen? Alright then, mi bro. Cranberry. Cranberry. Dem bwoy deh nuh bad, dem bwoy deh nuh bad, bad, bad. Gaza put dem wid mi gun deh. Yo, Alpha. Yo, mi don. Bumboclaat. Mi nuh care who fi skull hot or who finger bun up. Brave Heart deh yah so di war just turn up. Stay strapped just in case a nigga run up. Bwoy violate mi dead before sun up. Mi nuh care. Dawg, yuh ever hear mi deh pon a talking? Now kill mi, I go kill him. Jamaica, mi nuh see no bwoy weh mi fear. Yo, yuh see dem bumboclaat ting yah, dawg? A Rasta man from over Brooklyn gi mi dem yah. Dem all know dem ting yah deh go buss yah. Bumboclaat, dawg. Weh yuh get dem ting yah? Come on, dawg. Right now, fuck mi a go fuck up people pon di block. Yo, one mi a slap inna ping head right yah now, yuh know. Mi not even hide this. Dawg, she never know what is going on a while ago, mi dawg. And di bwoy Jamie deh, mi haffi just tek mi couple grand off a man. She never know, dawg. Mi deh a mi yard, yuh know, still. Yuh see mi? Yeah, dem come link, come gi mi a link, man. Yuh see mi? I seh nothing. Nothing deh every day fi drink, star. Yeah, I know. Yo. Pussyhole. Yo, yuh rest of dat. Weh di bumboclaat ting deh? Yo, di school, which ting dat? Pussyhole. Yo, I mean, man, a Gaza pickney, yuh know, dawg. Yuh bumboclaat mi, so weh money deh?